Sound. Sound. Umpisan tane pu ing Banal a Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya't mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king banal, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangpatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni mangga man king kapilan ala. Amen. Misterios king lungkut. Ing mumunang misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni manggaman king kapilan, ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Dala mu kami king api ning impyerno, lain mu dalaban mu ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryos king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Akmang hangga. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Katlung misterios king lungkut, ing pangaputungan nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sa banua ding anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misterios king lungkut, ing pamangusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan. Iligtas mu kami king api ning impyerno. At lain mu sa pung dala ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryos king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekaming kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu sa banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampon yumu. Manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralan ke at mangatatangis ngeni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, Santang Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba ming apaintuliran ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Mayupaya talagang Dios, a nung nu kapamilatan ning saup ning Espiritu, asadya mi ing katawan at kaladua ning maligayang Birhen, Indung Maria, ban maging karapat-dapat nang tuknangan ning kekang Anak. Pagkalam mu kekami, ikaming matula king pamigaganaka keka, mananung kapamilatan ning makapangilag kami king anggang kasalukuyan a karokan, ampon king alang anggang kamatayan. Kapamilatan na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. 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 Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pagkalam na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi king misterios ning kabanal-banalan nang Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi lang daptan ing kalamnan da at layun ning akamtan ning pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Patdan. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Abe tala pu king kekatamung panalangin, kapasalamatan ding makatuki kambe da ring karelang pamilya. Kenneth and Annie Tumbokon, Janelle and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Yamizu, Yoli Chukorokobo, Patricia Icomo, Joan Posoco, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Manuel Epifania, Michael Annalisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Manilyn Lehman, Santiago family, Juanito Jaime John John, Jolly Abier, Melchor Clarita Ryan, Mau David, Melody Mendoza, Bong and Melay Danan, Santiago family, Bensi and Victor David, Marilu Pangan, Milagros Pangan, Vicente and Juanita Regala, Brian and Marilyn Leiter, Pablo and Reynalda Giao, family of Maria Roque Gomez, Marilu Arante Andreas, Paula Wadman, Adgran Guanlao, Gemma Serrano, Jerry Guanlao, Orlando and Gloria Chipe, Felipa Rodriguez, Socorro Graham, Canlas family, Efren and Emily Santiago, Dayanara Con Fernandez, Giselle May Guevara, Angelo Yumul, Jesus and Yolanda Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jesselyn and Joseph Lacap, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Daila, Narding and Teresing Bautista, Ernesto David, Marvin and Mary Jane Aquino, Lazaro Santiago, Roel and Katrina Diwa, Kurt Clarence Gosum, Crystal Serrano, Lance and Liam Dizon, Harriet and Roy Lopez, Laarni and Marvin Dizon, Juliana Parico, Pineda Capati family, Eileen Garcia, Zenaida and Emerito David, Russell Jean Manabat, Emerson and Ken May David, Roberto Alfonso, Rowena Alfonso, Maricar Alfonso, Maricar Alonso, Roberto Alonso, Rowena Alonso, Dan and Chris Barrett, Arturo Alonso, Fred Alonso, Alonso family, Dimolanta family, Pascual family, Arnold Kayanan, Marciano Tarine, Adolfo Garcia, Boyan and Aning Tungol, Lito and Edel Pintor, John and Emerlu Manuel, Glenmar and Evelyn Mendoza, Edson and Faye Tungol, Edson and Eloisa Lumanog, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, Glenn and Jessa Mendoza, Florencia Dimalanta, George and Ruth Simeon, Bong and Catherine Lagman, Timmy Dung Din, Susing and Marivic Simeon, Edwin and Margie Pare, Ando and Josie Giao, Art and Nini Asilo, Mer and Jean Galang, Marla and Joel Giao, Felia Tarine, Tiamson Rivera family, Boy Daag, Angelina Hulemian, Christina Quirino, Noel Quirino, Noemi Hingpit, Lace Cielo, Peter and Nena Kayanan, Edward and Jacqueline Bautista, Lily Santos, Merlita and Chona Manuyag, Jerry and Esperanza Simeon, Roland and Karing Banal, Peping and Lucy David, Levens and Maureen, Arnie and Connie, Grace and Alvin, Brian and Jocelyn, Christine Manlutak, Evelyn Andre, Alona Between Simsiat, John and Marian Dimalanta, John and Lee Dimalanta, Ariel and Jocelyn Lising, Michael and Rosita Lumanog, Florita Lumanog, Santos and Lina Lumanog, Evelyn Casaños, Rodolfo and Ria Cuenco, Celidonia and Dionisio Cuenco, Bisel and Ley Borlongan, Mel de Dios, Lydia Tayag, Robert and Geraldine Yuson, Jay and Jessa Culala, Dondon and Marie Malang, Philip Tess Roque, Jay and Maricel Roque, Jomer and Rowena Roque, Jerry and Carol Malang, Roel and Cindy Sason, Rodriguez family, Manlulu family, John Teddy Quizon, Helen Tantenco, Macaspac family, Chona Tantenco, Tita Gosum, Carolina Malang, John Clark, Judith and Jana Malang, Carolina Manava, Manti and Sally Dalay, Roy and Betty Sahagun, Eddie and Cornelia Malig, Jomar Mendoza, Evangeline Avila, Carlita Guevara, Alan and Alice Pineda, Danica Pineda, Angela and Katrina Pineda, Romano Castro, Christine Gosum, Gian Angeles, A Very Clear Montgomery, Nico and Myla Bautista, Ancha de la Peña, Kayaduanan, Rolando and Catherine Sebastian, Irene Claire, Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emily Di Giacomo, Winsimal Creamery, Engineer Marvin Regala, James and Margie Satpin, Dave and Maricon Stewart, Rico David, Ramon Soriano, Tricia Ann David, Ian Benedict Soto, Maria Bernadette Soto, Jennifer Kalilung, Norma Parbo, Alan and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Titus and Anna Marie Parbo, Stephanie May Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Basilides David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Jason Reyes, Jeffrey Reyes, Rosie Yumul, Virgilio and Vivian Lapira, Maxine Caballa, Brian and Catalina Ocampo, Dong and Leslie Mañalac, Clarita Mañalac, Marino and Nancy Mañalac, Emilia Tarok, Rene and Imelda Gonzaludo, Nicolas Diaz, Hasley Sia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Edna Santiago, Elisa Canlas, Elsa Castro, Eric Santiago, Christine Gosum, Elvira Dumapit, Joseph Santiago, Claire Rembulat, Edwin Santiago, Emmanuel Santiago, staff of Mother Teresa, Colegio de Pampanga, Hanus Richard Cancio, Jeffrey David, Esteban Fernando Jr., Ella Fernando, Ervan Fernando, Gian Tiamson, John and Lorna, Luis Bernadette Pascual, Bianca Lorraine Pascual, Rolando Alfonso, Edith Gorospe, Lolet and Ariel Malyari, Tony and Arlene Sahagun, Randy Kayanan, Pilar Ocampo, Justin Mabilin, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Rangeli Nulud, Roma Maika Nulud, Aida Mendoza, Patricia Ann Gonzalez, Rodriguez family, Manlulu family, Crystal Jake Rodriguez, Evangeline Avila, Belicides David, Redford David, Cherry and Elmer Campo, Kevin and Sharina Serrano, Narciso David, Mariano Payumo, Gwen and Isabela Adan, John Paul Hinco, Gigi Rodriguez, Joy Garcia, Andres and Mary Mendoza, Francine and Maria Sahagun, Aida Mendoza, Angie Blanco, Mitchell Elida, Lucina Taruk, Aldrin Paul Santiago, Marcelino, Alfredo and Alice Kayanan, Edgar and Connie Garcia, Nestor Reyes, John Vincent Malig, John Paul Malig, Rhoda and Maricar Malig. Kapaldanan, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Estelita Soriano, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Victor Lagman, Ben Lagman, Antonio Parico, Cherry Inco, Teddy Calma, Auring Tayag, Herminio and Eric Manalak, Ann Pring, Pamilya Monteo, Glenn de la Mines, Aru Gunlao, Myla and Romel Gopez, Jay Avisia Marliciano, Sharon, Lawrence John Renz Perez, Gigi Zuniga, Vincent Gosum, John Aquino, Betty Romero, Carmina Payawal, Romeo Cancio, Eufrancia Valencia, Crescencio David, Maria Fernando, Melanie Fernando, Maria Lourdes Fernando, Eddie Lopez, Ervin Musngi, Jennifer Torres, Ricky Lusung, Lita Manarang, Roberto and Rolando Alonso, Daily Mehani, Edgardo Serrano, Nestor Cunanan, Wenceslao Cañonero, Antonio Gosum, Raul Bituin, Domingo Sharon, Apung Usta Gonlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lay Salas, Kate Villar, Heidi Robinson, Joel Gonlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Leanda Ocampo, Ace Torres, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Leonilo Bencelia, Orit Obstin, Jordana Metsiti, Orlando Culala, Estelita Soriano, Nancy Purigay, Luciano Aguiluz, Zenaida Magpayo, Elizabeth Muyon, Dustin Kauleng, Juliet Mercado, Tita Inco, Lorna Baluyot, Anita Serrano, Luciano Sarmiento, Danilo Dionisio, Jacinta Santiago, Ernesto Alfonso, Russell Lubog, Fidel Santos. Kaladua, medalya, Rene Emelcar, Felicidad, Melanio, Antonio, Angel, Amparo, Cesar, Albina, Felisa, Marcial, Romer, Angel Aubrey, Camila, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Santiago, Virginia, Rodolfo, Jacinto Junior, Magdalena, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Noring, Pido, Jesse, Ronnie, Chankin, Among Popong, Maylin, Magdalena, Zoilo, Gregorio, Catalina, Agnes, Pacifico, Remio, Estrelita, Wilfreda, Jacinto Junior, Teodolo, Roque, Macaya, Dominador, Jose, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Rodolfo, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doctor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancia, Rodolfo, Trifonio, Corazon, Dominga, Rufino, Apolinario, Veronica, Domingo, Concepcion, Pedro, Mercedes, Celestino, Rolando, Leonila, Elizabeth, Bernie, Lolita, Sani, Sara, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Virginia, Victor, Vicente, Alodia, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Jose Senior, Simeon, Isabela, Ligaya, Lauriana, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Monsignor Reverend Manuel Sobrevinas, Jose, Remedios, Edon, Telma, Tito, Jenny, Benita, Alejandro, Reina, Socorro, Jonel, George David, William, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesh, Zenaida, Benito, Pacifico, Jerry, Alice, Pedro, Maria, Ernesto, Virilio Giao, Lolita Sibug, Alexander, Alberto, Aurora, Aurora Juana, Florentino, Ventura, Victoria, Ramil Senior, Paterno, Marina, Amelia, Bienvenido, Marciana, Jose, Rafi Vista, Ventura, Victoria, Ramil Senior, Paterno, Marina, Amelia, Alberto, Aurora Juana, Florentino, Expedion, Clarita, Constancia, Teodora, Gervasio, Roque, Macaria, Abelardo, Maria, Reynaldo, Francisco, Emily, Dioscoro, Marcelino, Faustino, Pasencia, Rafael, Teodoro, Esperanza, Narciso, Iluminada, Maria, Roberto, Numerato, Benito, Reynaldo, Antonio, Marcela, Herman, Ligaya Torres, Junie, Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Cristina, Agapito, Rosalina, Potenciana, David, Nicolas, Herman, Marcela, Carmelino, Georgina, Eulogio, Cecilia, Seferino, Premevita, Martiano, Cesar, Moises, Rodrigo, Cristino, Aristides, Grace, Romeo, Angela, Alfredo, Maria, Josephine, Marcelina, Barbara, Clarita, Maria, Claire, Frances, Librata, Manuel, Dominga, Pedro, Norma, Ruding, Jun, Agapito Junior and Senior, Carmelita, at ding malakaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ini pung milabas 9 a aldo ning kekatamung novenaryo, misa ampong novena kang Santiago, misa la pung pamisabi karing kekatamung intensyon, misa lang daraun tamu deng panalangin tamu ampong kapagnasan tamu. Ngeni yari na pu ita, ing misa tang daraun ngeni, misa yang pasalamat pu. Pasalamat karing egana-ganang sinaup kekatamu, ban masusi taya ing apagmasusian iting kafiesta. Pasalamat pu kekayu ngan na minyadsad king kekatamung novena. Pasalamat pu karing kasaup tamu keng pisamban deng mialiwang grupu na patuloy sasaup at mamantabe kekatamu. At kapasalamatan pu karing ngang kapatad tamu atyu karing aliwang bansa, lalung-lalu na pu ring memasa. So, pasalamat tamu king Ginung Dios kaniting misa. Pasalamat tamu king metung at metung. Pasalamat tamu karing mialiwang grasyang pigkalub na ning Dios para kekatamu ngan. Masaya taya pung katmuan kapasalamatan iting misa tamu. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, malugud king metung ketawan, itugtug mu kekami ing grasya na ning kekang Espiritu, tapat karing kekang kautusan, maging talapatutu na ke man sana karing sablang tau, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. A reading from the book of the prophet Jeremiah. Come back, faithless people. It is Yahweh who speaks. For I am your master. I will select one from a city and two from a family and bring you to Zion. Then I will give you shepherds after my own heart, who will feed you with knowledge and prudence. And when you have increased and multiplied in the land in those days, it is Yahweh who speaks. People will no longer speak of the Ark of the Covenant of Yahweh. It will not be remembered or missed, nor shall it be made again. Then they will call Jerusalem the throne of Yahweh. And all the nations will gather there to honor the name of Yahweh. And no longer will they follow the stubbornness of the wicked hearts. The word of the Lord. Dalit a pakibat. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ulitan taya pu. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Ikayung bansa, makiramdam kayu kanaku, at ipasiag yu la ring amanu karing mangarayung pulu. Kaku lang kinalat ding taung kakung pinili, at banten anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Pakibat. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Timawan na la ring memalen ning Israel, at iligtas ibat king bansang mayupaya. Datang la at dalit king tula king bunduk Sion, at tumula la karing kakung pagkalub. Pakibat. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Terak la kanita ring babai, at maging masaya la, at ding lalaki, kayanakan at makatua, tumula la. Pasiknangan ku la lub, at ding pamagpaldas da, gawan kung tula, at saya ing lungkut da. Pakibat. Ing Ginu banten na katamu, anti ing pastul a babante karing keyang kawan. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Pakiramdaman yu ngeni ing kabaldugan ning talimhaga tungkul king sinalbag binhi. Detang makiramdam king amanu tungkul king kayarian na ning Dios, dapot e ra pakaintindian, kalupa ra la ding bining digpa king lele dalan. Panyatang ning marawak, sabmitan na itang miyasik karing pusu ra. Ing bini a digpa king mabatu, kalupa da la retang makiramdam king amanu, at matula rang tatanggapan iti. Dapot e magyamut karing pusu ra, anya e maglambat. Neng daratang ing kaligaligan o ing pamaglupig, pauli na ning amanu, agad lang dirimla. Ing bining digpa king dikut a masuksuk, lalarawan da la retang makiramdam king amanu. Dapot meging balisa la tungkul karing bage a makaigit keti king yatu, at maging malugud la king pibandian, angga king ala lang paglugalan karing pusu ra ing amanu. Anya e la mikabunga. Ing bining digpa king gabun a mataba, ila pin detang makiramdam king amanu at makatalastas kaniti. Pasipamunga la, ating 100, ating 60, at ating 30. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At kumusta mu naman pu karing tutuki king kekatamung live streaming, pati na pu ring kabalen tamu karing aliwang bansa, lalung-lalu na pu itang memasa nandin i, nung ke lagyu, i Cherry Parbo Ocampo, atyu ya pu ngeni king Singapore. So, dakal a dakal pung salamat kang Ma'am Cherry. Apangalinwan na ku. Mumuna pung dili, panupaya yu pu, atin linto sira kareng speaker tamu king belfry, keng tori pu. So, pete mi la pa mu pu at lawen deng pasibayu reng ginawa. Pasensya na ko pu, e yu ke pa damdaman karing pibale-bale ngeni. So, keni ya pa mu ampong keng kilwal ning pisamban ing kekatamung sound system. Balikan de pu kanu at lawen da la ba deng agawa. E taya, e de pa pu tinurn over ini, uling e taya pa bayaran. So, lawen de pung pasibayu. Kadwa, ining, aintindian yu ku pu? Ala mu, ika makaing buri. Mas klaro keni, ne? Okay ya mu? Okay pu. Keni na ku mu. Bali pu, sasabian da reng tuturu keng literature, reng tuturung English, ampong tuturu keng reng pamamasa, mali kanu ing dinan neng interpretasyun ning magkwentu deng kayang parabula or deng talimhaga. E ne kanu dapat dinan interpretasyun nang kabaldugan na nita, nang kabaldugan na nini, ning magkwentu deng kukwentu nang talimhaga o parabula. Dapat paburen na la ring makaramdam, makananu deng damdaman, makananu deng ibili keng bie da, makananu deng interpret itang parabulang dimdam da. Anya ini pung in-explain ne ning Ginu ining parabula, maniwala ku pu, e ya ibat king Ginu ita. Ibat ya kang San Mateo. Ininterpret ne para karening makiramdam. Kunwari nang sinabi nang Jesus, ining kabaldugan na ning kanakung parabula. Ali pu, interpretasyun neng San Mateo ini. Detang dinug pa keng mabatu, deng dinug pa keng masuksuk, deng king matabang gabun, e ne interpretasyun ning Ginu. Kasi pu, makitid yang interpretasyun. Balamu itang interpretasyun a ini, susumpa na la nung mabatu ya. Ika mabatu ka, masyas ka, masilab ka. Ay, ika masuksuk ka, puru kang suksuk para karing aliwang tau. E ka miligtas. Deni mu, ring king matabang gabun, ila ring tumubu. Balamu pu, makanyan ing interpretasyun na. At ing Ginu, e ya pu makanyan lawe kekatamu. Ing Ginu, mebendisyun ta ngan, maski nanung kabilian tamu, maski nukarin tamu miyugse king bie. So, isipan ku pu, atin yang aliwang interpretasyun ing Ginu. Mas malualas, mas maganakang interpretasyun kaniting talimhaga. At nanu iti? Simple mu pu. Mumunang lisyun na ning talimhaga, itamu ngan, Itamu ngan, atin tamung kanya-kanyang papil. Itamu ngan, atin tamung kanya-kanyang papil keng kayarian na ning Dios. Miyugse ka keng mabatu, siguru ita ing papil mu. Magi kang raki para karing aliwa. Miyugse ka keng masuksuk, magi kang thorn birds king kuwentu na ning Ginu. Miyugse ka keng lele dalan, ita siguru ing papil mu, maglele dalan. Miyugse ka keng matabang gabun, well, dapat mamunga ka uling atyu ka keng matabang gabun. Itamu ngan pu atin tamung kanya-kanyang papil. E gana-gana pwedeng maging kamaderu, maningat karing imahen. Dapat ating manese karing anak. E ta ngan pwedeng manese karing imahen. Ating manese karing anak. Pero e gana-ganang mitutukan manese karing anak, tuturu karing anak, atin mitutukan karing mangatua yang kagiwan da. Ating miyatasan karing talasawa ilang sopan da. Kanya-kanyang papil, e ka dapat maiinggit, o ba't deta mas masanting ing papil da, o ba't yaku makanini ku mu, ali. E ta ngan pwedeng starring role. Bisa kayu o ali, dapat ating extra king pelikula na ning bie. Dapat ating magobra behind the scene. Dapat ating kontrabida ning kai, bayang sasanting ing pulayi na ning kuwentu. E ta dapat mipaginggit, o ita presidente. Pakakalale ka, ika ing presidente ngeni, baka bukas makakulung ka. Ta makanyan, e ta dapat mainggit keng papil ning metung at metung. Makanini ku pu bilib kareng religious congregations, kalupa da pu reng Don Bosco, reng Jesuita, bali pu kareng religious organizations, manutuk la ninung father superior da. So for 3 years, ika ing father superior da. Kaybat na nita, pwede kang ma-assign maglinis kubeta. So, pakakalale ka, nung ikang father superior ngeni, pota ing metung e mu katulan, assign me keng maglinis kubeta, pota keng tutuki, yang maging father superior, i-assign na ka naman keng kubeta. Anya, makanyan pu, mitmu lang kababan, potang tanggapan de ing papil dang anting father superior. E ko pu mainggit na, sana mipanganak kung Ayala ing apelyidu mi. Sana mipanganak kung Pangilinan or Ayala ing apelyidu mi. Or sana Gates or Forbes ing apelyidu ku. Ay, sige. Male tamu, nung makanyan ka apelyidu, baka ikang mumunang diling manyira keng lahi da ri Bill Gates o i Forbes. E ta balu. So, maging kontentu ka keng papil binye na ning Ginu keka. Samasnan me itang papil, imbes na lalun me ing papil na ning kapara mung tau, mainggit ka, panyiran me, uling potang panyiran me, e mu balu. Pati ika, mumuna kang diling masira. Ita ing mumunang lesyun. Itamu ngan, atin tamung kanya-kanyang papil. E porke miyugse ka keng mabatu, makalunus na ka, ali. Kailangan ya naman ing batu bayu ka makagawang simento. Wa pu? Amen. Kadua, kaduang lesyun na niting parabola, grow where you are planted. Nung nu na ka inugse ning Apung Ginu, karin ing samasnan mu, dagulan me, at sesen me nung nukarin na ka dela ning Apung Ginu. Grow where you are planted. Nung tenam na ka keng mabatu, magi kang mayap a batu karing eganaganang batu. Nung megawa kang suksuk, magi kang malinis a suksuk para karing aliwa. Nung miras ka keng matabang gabun, den mamunga kang dakal anting asahan na ning Dios keka. Dagul kayu nung nukarin na ko tenam ning Apung Ginu. E naman pwedeng keng tangan council, ali. Dapat ating magobra keng planu na ning council. Dapat ating magpinansya karing planu na ning council. Tapu makanyan. Atin tang kanya-kanyang papil, kaybat nukarin na kata inugse at dela ning Apung Ginu, ita ing panikwanan mung samasnan. Amen? Amen. Atin ku pung metung a paboritung kanta. Kanta ne pung Don McLean. Aliwa pu ing Vincent. Starry, starry night. Aliwa pu ita. Pero i Don McLean mu naman ing magkanta. Ing pamagat na pu ning kanta, Crossroads. E ku balu nung dimdam yu ne. Crossroads. Ana pu nitang kanta. But there's no need for turning back, 'cause all roads lead to where I stand. And I believe I've walked them all, no matter what I may have planned. Ing buri nang sabian, neng kai piraras ka keng bale pu ing crossroads. E mu balu nung munta ka kaili, munta ka wanan. Kaybat memili ya, minta ya keng wanan. Kaybat nganang Don McLean, potang babalikan ke ing bie ku, ngana, babalikan ku ing pinili ku, itang dalan tikyan ku, maniwala ku, nung ulitan ke ing bie ku, ya pa murin ing dalan tukyan ku. Anggang sasabian yung, "Siguru nung mibait ku, makanini ing gawan ku. Siguru nung mika-chance kung pasibayu, makanini ing gawan ku." Pero ali, nganang Don McLean, ali. Potang balikan ye ing bie yu, siguru nung miras kang pasibayu ketang puntung pwede kang mamili, itang pinili mu kanita, ya pa rin ing pilinan mu. Uling karin na ka dela ning Dios. Amen? Amen. Aintindian ye pu? Okay. Tauli pung kuwentu. Minsan ating ortelanu, meinis ya keng Apung Ginu. Ngana nang muran, ngana nang maldo, ngana nang bagyu, ngana nang mapali, ngana nang alang uran. E na balu ing nanu malilyari keng tanam na. So minsan mekisabi ya king Dios, ngana, "Ginu," ngana, "e ka bisa," ngana, "yaku pang mamahala keng panahun? Magpainawa ka pa. Aku pang bala king panahun. Samasnan ku nung kapilan kalyaldo, nung kapilan kauran, lako ku na ing bagyu, lako ku na ing albug. Ay, siguradu kung tumubu la ring tanaman. Aku pang mamahala," ngana. Pegbigyan ne ning Apung Ginu. "O sige," ngana, "ika pang bahala keng panahun, painawa ku pa," ngana. So, ining tau yang migdesisyun nanu ing panahun. Tanam ya, maldo, ngana. Minaldo pin, at nekasuelung tatanam. Kaybat nang tinanam, muran, ngana. Minuran pin, at dinagul la ring tanaman na. Kaybat, alang bagyu, ngana, makanyan. Istorbu kayu kareng tanam ku. Ala pin bagyu. Alang albug, ngana. Istorbu kayu naman keng tanam ku. Kaybat, maldo, ngana, mamupul na ku. Minaldo. Memupul ya, nekasiyang memupul. Anyang linawe no ring binhi na tenam na, magtaka ya. Masanting la itsura, pero ala lang laman. Ala lang laman. Nang milyari, ngana. Kasalese na ing panahun na anyaduan ku, muran, kauran. O ba't ala lang bunga reng binhi ku, ngana. So minta ya king Apung Ginu, lugu-lugu ya. Ginu, ngana, nang milyari, ngana. O ba't ala lang bunga reng tanam ku? Atin bunga pero ala lang laman. Masalese naman ing panaun pinlanu ku. O ba't ala lang laman? Ngana ning Ginu kaya, kasi ngana, e ka minyad bagyu yang papasikan kareng tanaman ita. E ka minyad albug yang magdalang pataba kareng tanaman mu ita. Menalangin kang uran aldo, e sapat ita. Kulang ita, ngana. Amen. Amen. Italaga tala pu reng tauling diling grupu kaniting misa, reng EMDC na ilang kanang kamay na ning kura paroko, talasaup na keng banal a misa. Ampo pu reng pre-K na facilitators na ilang mamantabe karing kakasal, karing gang kakasal keng parokya tamu. Ausan ke pu i Brother Mok ngeni, banong ausan dening bayung opisyalis dareting aduang grupu. Ngeni pu magmula ing pormal na pamitalaga kareng talapanimuna ning EMDC at pre-K na. King aldong iti matula ing parokya nang Santiago Apostol. Uling benindisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapag-obra, ila ring mepili bang sumuyu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antimong mayap a Kristiano king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la bista man king karelang kakulangan antimong tau, king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan, ing pake re pansariling kanawan, ing kapakanan ning karelang miyembru kambe ning mabilug tang parokya nang Santiago Apostol. Agkatan da kayung panalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ausan ku la tunggal-tunggal ding officers da reng EMDC. President Alfredo G. Kayanan. Vice President Jaime D. De Mesa. Secretary Joselino T. David. Treasurer Carmelino D. Manugid. Assistant Treasurer Joseph Nelson S. David. Auditor Joel G. Dare. Liaison Officer Eliseo M. Ramos. At ing karelang adviser, Antonio Mercado. Ngeni pu ausan ku la ring officers da pu ring pre-K na. President Cristino D. Ocampo. Vice President Lodi M. De Leon. Secretary Remedios L. Ocampo. Treasurer Yolanda G. Yusi. Auditor Arthur Q. Lapira. Liaison Officer Ernesto S. Balingit. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, Atyu kayu ngeni keti ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekayung pago. Pakatandanan yu, ing kekayung tingwanan a yaus a ula ya. Ing obrang kekayung dikilan e para kanaku, e para kekayu, nune para king ikaligaya ning Dios keti king parokya tamu Betis. Agkatan da ko ngening itas yu la ring wanan yung gamat, ipatung yu la karing kekong pusu, ban tanda ning kekayung kasuyuan king kababan at katapatan. King balang kutang makibat kayu, opu, tatalaga ku ing sarili ku. Tatalaga yu ing sarili yu ban gampanan iting banal a obra king mitmung kababan lub at sipagan? Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano kapamilatan na ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu? Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu ban miras karing milelele, malilili at malalakwan king lugud ning Apung Ginu? Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Ing inumpisa na ning Dios, idala na sana king kayang kaganapan. Amen. Talakad ta pu ngeni, at abayan yu kung panalangin la rening bayu tamung opisyales. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatad kaligtasan king pamisundu king tungkulan a kayang gimpanan. Memili yang mapilan a kasaup na ban magsilbing asyas ning kayarian a telakad na. Bendisyunan mu la reting pinili mu ban maging tapat lang talasuyu ning kekang asikan. Ibalabal me karela ing banal mung Espiritu, ban ituru na la ring dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan. Ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamag-ari mu magluid ya king parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Palakpakan tala pu reng kekatang bayung officers. Tahimik tala pu ngening ganakan deng sablang intensyon tamu. Talakad ta. Lalung-lalu na pu reng dakal a lagyung binasa ta nandin, pati reng intensyon da reng tutuki kekatamu king live streaming. Pati pu reng panalangin da ring barangay Gawad Kalinga, deng intensyon da reng EMDC, ampo reng pre-K na facilitators, pati na pu reng kabalen tamu king Singapore. Yabe tala pu reng kapatad tamung mag-wedding anniversary, Juanito at Janet Doroteo, Bong and Katrina Lagman, pati na pu reng kapatad tamung mag-birthday, i Raymond Salenga, Jennifer Dale, Ethan Sebastian Salangsang, John Paul Vincent Torres, Noime Pangilinan, Virginia Groen, Maricel Garcia, Rosana San Antonio, Rionoa Kelsey Tayag, Doktora Lay Ann Carolino, Cristina de la Cruz, Sarah Jane Chu, Julian Carl Famisaran, Policarpio Sarmiento, Ryan Reyes, Juliana Lorraine Agcol, Kathleen Loredo, Justin Neo Kayanan, ampo i Victor Ocampo. At panalangin tala naman pu reng kapatad tamung masakit, Tommy, Teresita, Melissa Chua, John Delome, i Bishop Broderick Pabilio, Edgar Garcia, ampo i Nestor Reyes. Yabe tala pu karing panalangin tamu ing kapatad ming pari pu, i Among Larry Sarmiento, na migpainawa na pu nandin abak, pati na pu i Noel Seribo. Tahimik talang panalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, mayap ngan ing lawe mu kekami, masanting ngan ing planu mi para kekami. E ke para-parehu parasan king bie, pero iti ngan makapatungkul para keka. Saupan yu ke pung gampanan mitmung sipagan at katapatan ding mialiwang papil pigkatiwala mu kekami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, babalik mu kekami ing kekang wangis kapamilatan da ring kekang sakramento at kautusan. Mitmung pakalulu mu ke sanang palakaran karing kekang daklat. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mi kailangan ing kapurian a payabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang mung kapasalamatan, kalam ya naman ibat keka. King babie mung ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. Agkatan da ko pung ganakan la't panalangin i Bishop Broderick Pabillo, nung atatandanan ye pu, metung ya kareng obispung kinumbiran tamu anyang fiestang December last year, ing auxiliary bishop na pu ning Manila, meyakit na positive ya keng COVID. Kadua pu, panalangin taya pu i Among Larry. Kilala ye pu siguru anyang sisimba ko Guagua, ing dating kura paroko na pu ning Guagua. E ne man pu mete king COVID, e ku balu mialiwa ya sakit i Apo Larry. Diabetic ya naman, mika Parkinson's disease ya. Keng pung familia da ri Apo Larry, ngana kanaku minsan, ala ni metung kareng kapatad ku ing miras 70. Mete la ngan pu 60, 63, 65. I Apo Larry, e ku balu, 65 years old ya pa mu pu. So, ganakan tala pu at ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo. Ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Apung Seto, i Bishop Pabilio, kekang Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie, lalung-lalu na i Among Larry. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, abe-abe tayang panalangin ing sarili tamu. Panalangin la pu ring sablang taung sinaup kekatamu para masaya tayang apagmasusian ing fiesta tamu bukas. At panalangin taya ing metung at metung karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu ku king marok, Ibpa mi atsu ka. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you again. Amen. Timan deng sabla at yayimtikian da keka ba ning bie da. Masanting a balita, masanting a balita, yang pedaral da. Maratuki ko kanaku, lawan da kong manasang tau, dakal ipampa at yasa ding laman, aku Sasakanan na dapot ngan ing Ginu, lage ko king malalam. Atsa ing tampat, ing wala ning baba, makarapat tayu. Pagka ning gewa ra, mengat mu lang lambat da, ating igwara. Mapilan mu pung kapabaluan, mumunan dili ing fiesta tamu bukas pu, tanggapan tamu, aminan tamu, aliwa ya pu, aliwa ya. Ala yu ing dating pialben, ala lu ring dating bisitang pari ampong obispo, alang banda, alang mialiwang kapagmasusyan ampong masayang pialben, ala pu, ala pu. So, pakisabi ku pu, mibalik ko karing pusu yu. Ing pialben atyu karin. Ing banda atyu karin. Ing mialiwang masayang bage atyu karin keng pusu yu. Balikan ye pu, lawen ye ing pusu yu, nanu ing milyari ning milabas a banua. Nanu ing aranasan yu, nanu ing ikit yu, nanu ing grasyang tinggap yu king Apung Ginu. Ila pung pialben yu, ilang paniglon yu, ilang isipan yu karing pusu yu. Ing fiesta pu ngeni, ala yu kilwal, atyu ya pu karing pusu tamu. At anya aduan yu kang Santiago. Anyang minuna isipan ku, manyad ko kang Santiagong deng intensyon tamu, bendisyunan na kata sana, ingatan na kata sana, ay, maluat na na pung gagawan Santiago ita. Maluat na na katamung babanten, maluat na na katamung ingatan, maluat na na katamung susopan. Balikan ye pu i Santiago, pasalamat ko kaya. Pasalamat kayu na pilan banuang araranasan ye ing fiesta nang mitmung tula. Pasalamat ko kaya ing milalabas la ring familia yu anggang magkasakit kayu. Pasalamat ko kaya na anggang ngeni ala yang COVID ing balen tamu. So, pasalamat ko pu kang Santiago. at agkatan yeng bendisyunan ne iting parokya tamu. Okay? Ita pu ing pakisabi ku. E ko manintun pialben, e ko manintun masayang bage kilwal ning pusu yu. Lumawe kayu pu kilub ning pusu yu. Maniwala ku ining panagkat na ning Dios kekatamu ngening fiesta. Makifamiesta kayu karing pusu yung pasalamat, kikilala kang Santiago. Amen? Amen. Ita pu ing mumuna dili. Kadua pu, abanggit ku ne pu ini parati. Mimingat tamu pu. So, nung atin kong bisita, balu yung bat la Menila, nung pwede pung e yu no paluban. Sabian yu, ala kong tau ngeni, e ko mangumbira pu. E ko man mititipun. Pa, ingatan ye pu ing baryu tamu, ingatan ye pu ing Betis. Menatili yang alang COVID, so papanitilian taya pung makanyan. E ta paburen malilyari na kaybat fiesta, mika-COVID ta ngan pu. Seryoso, seryoso ya pu ining COVID. E ya mimina, manaliwa ya. So, i Bishop Pabilio, midinan ne, ya pu lari, e man COVID ing kemate na, pero makaranas tamu pung kamatayan aldo-aldo ngeni. Ali itang pamatakutan da kayu, pero metung ya pung katutuan ini na dapat harapan tamu. Mimingat ta pu sana. Okay? So, kadua pu, e tamu aiwasan na mika-misa tamu pu uling fiesta. So, reng misa pu bukas atlu la, bang kanita e ta mitipun-tipun. Alas 6, alas 8, ampong alas 10. At karetang misang areta, nung milub ko pu keti pisamban, atin na kong dasan lamak. E tamu pu mamie relief. Pakisabi yu pu ita kareng mamalitang mamie yang relief ing fiesta committee ngeni, ali pu, ali pu. Lamak pu, grasyang ibat kang Santiago. Dasan yu no pu karing luklukan yu, kaybat misa bendisyunan ku la, kaybat tahimik yung iuli karing pibale-bale yu. Okay? Nung isipan yung atin na kayu, then ipasa ye pu karing siping yung bale. E ye pu susolwan ining lamak. Grasya yang ibat king Dios, paburen yu pung ipasa ye ining grasyang tinggap yu. Okay? Katlu pu, bisa ku pung pasalamat ngening patingapun pu. Misa yang pasalamat ing aldo ngeni. So, pasalamat ku pu kareng kapatad tamu atyu abroad. Lalung-lalu na reng memasang 9 a aldo. Angga pu bukas, ilang mamasa keng first reading. Pasalamatan tala pu at no ka-excited, bisa makiabe, alus nung pwede mu pung ilangan mamasa la kilub na reting novena tamu. So, midinan la mu pung chance deng mapilan, anting representante da, ring king California, Toronto, Singapore, Guam. So, pasalamatan yu pu reng kamag-anak yu. Payabut yu karela ing maragul kung kapasalamatan karela. At pasalamat ku naman pu kang van, ampo ding kayang marshals, ing masipag magbante, kareng lulub mag-check na makalukluk tang masalese, ing mipupwestu kekatamu. Masipag la pung minta, nandin abak alas 6 pa, minuna la pa kanaku keni, bang kanita samasdan do pu ring tolda. So, dakal a dakal pu salamat kang van, at ding kayabe nang marshals. E la man pu makipangan keni, pero pasalamat tamu pu karela. Pasalamat ku naman pu karing kamaderu, na ginayak pu keng masanting tamung bulaklak, pati karing poste atin lang bulaklak. Dakal pu salamat karela, ila mu naman pung memalut karing lamak na dinaun tamu. Manibat anyang Lunis, angga na ngeni, babalut do pu. Angga potang bengi siguru, babalut da la, sadya da la ring lamak na pipamie kekatamu. Pasalamatan ko pu reng kayanakan tamu, reng Knights, deng Maidens, deng Samji, deng social media, na talaga pung masipag manigobra, anggang bawal la neng kai, e la mipupunta, pero masipag la pung sasaup kekatamu, angga nanding abak pu atyu la. Dakal mu naman pu salamat karing dalakitan, deng Thursday group, na alang sawang maglinis para keng pisamban tamu at kening paligid tamu. At salamat pu kang Brother Tony, pu, atyu ing Jessica for my new haircut. At salamat pu. At siyempre pu, salamat king kekatamung Fiesta Committee, i Brother Tonton, Brother Joel, Brother Mok, ampo pu reng kayabe da, na megumpisa pung masipag para karining proyektu da para kekatamu ngening fiesta at ining mabilug a banua pu. Bukas pung kaybat na ning misang alas 8, ipakilala ku pu kekayu ring Fiesta Committee, kaybat mag-groundbreaking tamu kaybat misa para pu kaining umpisan dang Altar of Candles. Ita pung garden ketang lele, samasnan ya gawan yang pitirikan kandila para karing panalangin tamu, bendisyunan ya mu naman pu ining canopy tamu, makananu yang pasiknangan, ampo pu itang classroom da ring special children, ampo pung metung CR kening tennis court. Deta mu pu ilang paumpisa ku karela, ampo mialiwang proyektu, kabang milalabas pu ing aldo-aldo. Dakal proyektu lang makalinya pu ring kekatamung Fiesta Committee. Kaybat na pu nita, alas 3 bukas, bendisyunan taya pu ing me-renovate tamung talaga. Nung apansin ye pu ngeni, talagang itsura neng talaga. E ne lupang kulungan. Talaga ya talaga. So, pasalamat tamu pu karing minunang mengalkal kaniting talaga, karing minunang mig-ayus, uli da, ayayus tayu pung masalese ining talaga. So, bukas pung alas 3, bendisyunan tayang pasibayu iting talaga. Kaybat ing tauling misa, alas 5:30 ning gatpanapun bukas, angga pung fiesta, misa neng Domingo, itang misang gatpanapun. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, at, ya, sana pu mipapanalangin tamu. Sana mipapanalangin tamu. At e pu kakalinuan itang assignment yu ngening bengi. E ko pu makifamiesta bukas, makifamiesta kayu karing pilubluban tamu, karing pusu tamu. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Atin la pung ditak sidyang apunan ding kekatamung Gawad Kalinga Community, bayu ya pung community keti king parokya tamu, kinilala tala nyang me-install la pu reng opisyalis da, ila pung mig-sponsor keng pamangan ngeni. Lalung-lalu na kang atsing Jen na mag-birthday ngeni. Ampo pu ring kekatamung EMDC, ampo ring kekatamung pre-K na facilitators. Mayap a oras pu, at dakal a dakal salamat karela ngan at kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu king tauling panalangin, maus ta king malugud tang Indu ing Birhen Maria, na saupan na katamu at bendisyunan na sana maging makahulugan ya, maging makabaldugan ya iting daratang tamung fiesta bukas. Para kaniting intensyon, para king intensyon na ning parokya tamu, at para pu king bansa tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Tauli pung kapabaluan. E naman pu buring pasabi ning memie ini, pero nandin pu, inabut ne kanaku ing donasyun nang 100,000 para king sound system tamu pu. E ku pu balu, e ku pa kwenta retang linub nang pera para sound system tamu. Pero siguru pu, 100 or 200,000 na mu ing kailangan tamu. So, halus mitakpan ne pu. At uli na nini, pasalamat ku pu kang Santiago at kekayu ngan pu. Kanita, e ku balu makananu yang ilabas iting sound system tamu na maygit 2 milyon. Ngeni pu, 200 ing kulang tamu. E pu milagru ini. Palage ku ining maragul a milagru ngening kafiestan para pu kekatamu. Asabi ta nang mibayaran ne ing kekatamung sound system. So, mayap a oras pu kekayu ngan. Dakal a salamat kekayu, dakal a salamat pu kang Santiago. Palakpakan tayu pu ing kekatamung patron, i Santiago. Thank you very much. Pero nung bisa ko pa pu mamie, welcome ko pa pu. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Thank you pu. Santiago, patulunan mi, balen Betis. Ay, MTC, mga tapa mu. Patatagan mung kasalpantayanan mi. Saup mu ibie sa kekami ing bie at kamatayan, ika Galigan Santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu kekaralan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.